Bildiğiniz gibi Poco X4 Pro bizlerde çok büyük bir hayal kırıklığı yaşatmış ve Poco X3 Pro'ya göre de özellikle kamera ve yonga seti kısmında gerçekten çok ciddi gerilemelerle karşımıza çıkmıştı. Ancak Poco X4 GT'ye baktığımızda bu hataların tamamından ders alındığını görebiliyoruz. Burada hem fiyat olarak çok ciddi bir düzenlemeyle hem de genel özelliklere baktığımızda Poco X3 Pro'ya göre çok daha iyi bir cihaz önümüze çıkıyor. Bu videoda sizlerle beraber Poco X4 GT'nin ön incelemesini yapacağız ve Avrupa fiyatından bahsederken Türkiye fiyatını da vergilerle birlikte hesaplayacağız. Bu videoda sizlerle beraber Poco F4 GT'nin ön incelemesini yapacağız ve incelemeye başlamadan bir ön bakış yaptığımda bu cihazın gerçekten çok iddialı olduğunu söyleyebiliriz. Poco F4 5G ve Poco X4 GT aynı lansmanda peş peşe tanıtıldı ve iki cihazı da hızlı bir şekilde kıyasladığım zaman baktığınızda Poco F4 5G X4 GT'ye göre özellikle kamera performansı ve ekran kalitesi yönünde beklentileri yüksek olanların tercih edebileceği bir model diyebilirim. Ancak Poco X4 GT'nin artıları bence çok daha fazla. Burada batarya performansı, genel oyun performansı ve yonga setiyle beraber uzun ömürlü bir cihaz almak isteyenler için Poco X4 GT'nin ben biraz daha mantıklı bir tercih olduğunu düşünüyorum. Hem de biraz daha uygun fiyatlı olmasıyla birlikte X4 GT F4 5G'ye göre biraz daha öne çıkıyor diyebilirim. Ülkemizde fiyat açısından da iki cihazın ulaşılabilir bir seviyede olacağını düşünüyorum. Poco X4 Pro'ya göre de Poco F4 GT'ye göre de bu iki cihaz fiyat performans dengesi açısından çok başarılı olmuş. Kendi fiyatlarına da çok net bir şekilde damga vuracak cihazlar. Yine bu cihazın da detaylı bir incelemesi gelecek. Bir deneyim sürecinden sonra detaylı bir incelemesi de gelecek. Bana destek vermek ve gelecek videolarımızdan haberdar olmak için abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. İsterseniz hemen Poco X4 GT'nin tasarımıyla incelemeye başlayalım. Tasarımsal açıdan Poco X4 GT'ye bir baktığımızda ilk izlenimde Realme 9 Pro'ya çok benzediğini söyleyebilirim. Kavisli tasarımı olsun, genel kamera tasarımı, kamera modülü, kasa yapısı olarak gayet beğendiğimi söyleyebilirim. X4 GT 8.8 mm'lik kalınlığa ve 200 gramlık bir ağırlığa sahip. Elinize aldığınızda kesinlikle kalın ve ağır hissettiren bir cihaz olduğunu çok net bir şekilde belirtmem gerekiyor. Ancak görünüş olarak tasarım açısından güzel gözükmesi bu eksiği biraz kapatıyor. Yine de özellikle tek elle uzun süreler kullandığınızda elimizi ciddi manada yorabilen bir cihaz. Malzeme yapısı olarak arka kapağımız cam, çerçevelerde plastik bir yapı kullanılmış. Ancak malzeme kalitesi itibariyle ben bu cihazı beğendiğimi söyleyebilirim. Sanki bir plastik cihaz değilmiş gibi hissettiriyor. Kesinlikle ucuz bir hissiyatının olmadığını söyleyeyim. Ekran tarafına baktığımızda X4 GT'de gayet ince çerçevelerle karşılaşıyoruz. 6.6 inç Full HD Plus ve 407 ppi gibi oldukça iyi bir piksel yoğunluğuyla gelen IPS LCD bir panelle karşılaşıyoruz. Burada ekranımızın IPS olmasının yanı sıra 144 Hz tazelim hızıyla beraber ekran deneyimi kesinlikle zirveye çıkıyor. Akıcılık olarak çok başarılı bir cihazla karşı karşıyayız. Tepkisellik olarak da bu ekranın dokunma hassasiyetinin gayet iyi hissettirdiğini de söyleyebilirim. HDR10 gibi destekleri de bu ekranda görürken IPS LCD bir panel olmasına rağmen genel deneyimde bu ekran gerçekten beni şaşırttı. Pürüzsüz ve gayet iyi bir kullanım deneyimi vaat ediyor. 670 nit maksimum parlaklıkla da güneş ışığı altında bize çok bir görme zorluğu yaşatmıyor. X4 GT'nin yonga setine bakarsak bu cihazın en iddialı olduğu taraf donanım tarafı diyebiliriz. MediaTek Dimensity serisinden 8100 gibi çok performanslı bir işlemci önümüze çıkıyor. Bu işlemcimiz piyasadaki en güçlü mobil işlemcilerden diyebilirim. Hem performans olarak hem de verimlilik açısından çok başarılı. Tüm oyunlarda yüksek grafiklerde 60 FPS bir deneyim alabilirken destekleyen bazı oyunlarda da 120 FPS dahi alabileceğiz. Performans olarak ortalama bir Android amiral gemisinden çok daha fazlasını sunuyor. PUBG gibi oyunlar içinde bu telefon bence oldukça ideal. En ufak bir FPS drop'uyla vesaire karşılaşmıyoruz. Isınma da gerçekten minimum seviyede. Bu işlemci her anlamda çok başarılı diyebilirim. En beğendiğim işlemcilerden biri oldu. LPDDR5 formatında 8 GB RAM ve 128 ve 256 GB'lık iki farklı depolama ile gelen X4 GT batarya kısmında 5080 mAh batarya ve 67 Watt'lık hızlı şarj desteğini bünyesinde barındırıyor. Kutu içeriğinden bu adaptörün çıkması da X4 GT'nin önemli avantajlarından. Batarya açısından üst segment cihazlarla da yarışabilecek düzeyde günlük ortalama bir kullanımda 9-10 saat civarında ekran süreleri alabilmemiz mümkün. Gerçekten bu değerler oldukça iyi. Kamera tarafında da 64 megapiksel ana kameramız f1.9 diyaframla gelirken 8 megapiksel ultra geniş açı ve 2 megapiksel makro kameramız da bulunuyor. Fotoğraf çekim kalitesi açısından ortalama seviyede ama X4 Pro'ya göre kıyaslanırsa
kıyaslarsak bayağı geliştirildiğini söyleyeyim. Renkler, fotoğraflardaki genel kalite çok daha iyi bir seviyeye ulaşmış durumda. Fotoğrafların detaylarında da kayıp söz konusu değil. Kamera tarafında yine çoğu kullanıcıyı tatmin edecek bir performans verdiğini düşünüyorum. Video konusunda ise Poco X4 GT'de 4K 30 FPS ve 1080p 60 kare desteği bulunuyor. Video konusunda elektronik sabitleyicinin başarılı bir şekilde çalıştığını söylemem gerekiyor. Ciddi manada titreşimler engelleniyor diyebilirim. Fotoğraf tarafına oranla video performansını biraz daha fazla beğendim ama genel olarak dengede tutulmuş durumda. Ön tarafta 16 megapiksel f2.0 diyaframlı Full HD 60 FPS videolar çekebilen bir kamerayı görüyoruz. Genel kamera deneyimi kötü değil ancak beklentinizi de çok yüksek tutmayın. Poco X4 GT Android 12 ve MIUI 13 ile birlikte geliyor. 3 yıl boyunca güncellemeleri de alacağını söyleyeyim. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.3 gibi en son teknolojileri de bünyesinde barındıran X4 GT'de Dolby Atmos destekli Hi-Res Audio sertifikalı stereo hoparlörlerde bulunuyor. Hem bas ve tiz seslerdeki ayrım hem de ses yüksekliği olarak çok beğendiğimi söyleyebilirim. Hoparlör kalitesi açısından fiyatının en iyilerinden. Suya ve toza karşı da IP53 sertifikasıyla olası su sıçramalarına karşı korunuyor. Fiyat kısmında Poco X4 GT 8 GB RAM, 128 GB depolama ile gelen modeli 299 euro olacak. Vergileri ve kuru hesapladığımızda fiyatının çok yüksek ihtimalle 9500 TL civarında olacağını söyleyebiliriz. Bu fiyatıyla performans açısından bakarsak kesinlikle zirvede. Ancak kamera konusunda rakiplerinin biraz gerisinde kaldığını belirtmem gerekiyor. Bunun dışında eğer bu fiyat bandında çıkarsa ben gayet alınabilir fiyat performans cihazı olduğunu düşünüyorum. Peki sizler Poco X4 GT hakkında neler düşünüyorsunuz? Alınır mı alınmaz mı? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bana destek vermek için abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki video kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.